Everyone, kardom, lapen welcome back to my another new vlogs. So, pini vlogs ta neli nangthan ako recipe si nangpaklang ponthupo lake, laso recipe ke ekdom hedi, ekdom chomepikji, nanglitum choche atum anta hedi, ekdom lason ne keselam ason le selam ponlo pulote, nanglitum ta kechoche atum ta cho-etji. Lasi kopilo ma, ahormu ke ne ta thengno si chibi koklo jo. Lake, lapu-an vang o. Lake, vo-o kaphek. Oh, la aphek tang o, areng, vo areng. Vo areng lo, lahai ke, lasi hedi. Lahai ok areng abang ke extra kori-etpo. Lapen ok areng abang extra koripo, lake harson ke-er, lapen kopi pi ma kejok nge aseng neli nangthan nangche-share pon-ikpo, nanglitum video abang nanglangdun-iknon, kecheng pen kejut a, non tangte la ok areng pen angsi hedi, kaprek kaprek thakdak dak nang, de. Lapen non abang ke ok cham-et si neli bi ponlo, anke non abang ke la areng pen ok angsi abang hedi lason phakdakpo, adhok areng ke puchinir het ta do hedi. Seta adhok areng abang ke lason hek mesen ta do, hala latum abang ke hek mesenpo, lasi non abang ke areng pen a-ok keme abang pu thakdakpo hedi. Lahai ke areng jo, lason extra extra kori det nangpo, dak bi nangpo. Sob along ta areng dodo mati di. Lapen adhok atum abang ke ok areng aning dokdedet atum ta do. Amatsi la ne ketun ason jongsi nanglitum selam ponlo pulote hedi, vo ok areng kechoche atum ta ekdom cholappo. Chobai te nanglitum lason selam-iktha, neli non video abang start pon-iklo. So non finally a-ok areng abang thaktang-etlo jo. Lapen adhok akethe a-ok areng abang ke hedi, lason nokek pensi than ponbomlo. Lapen dolang la hini kethom dolang jo ketheklongle hedi. Non latum abang ke ako non ingthan ponthu petpetpo jalo hedi. Ladak ne a-ok keme ke asap pidunde pinlo, la areng detlo hedi. Lapen labang ke athu aplang la pidunde poplo hedi. Ajangthu kipi nangkomchet pu la athu pidun plong hedi. Seta la tarot petpet pon hol te ekdom athan the-o pu mati di. Si non abang ke la athan akethe an abang hedi. Lason ingthan ponchet chetpo pu jalo. Athan pabisoipo pu jalo hedi. Lapen non abang ke dak kipidunji ason an nangpaklang pon-ikpo, lake ok areng lo hedi. Hala abang ke harsun ke-er lo. Penang an do neli kipidun nanglitum ko-an ma kipidun nangji ning hanglo. Ok ko-an ma ke-ong la langdun nangpo. Lake birik, lake hanso hedi. Puding sor sor si keleplo, lake harsun keloklo. Jo la-an avelo kipidunji ke aseng an ke. Lapen non abang ke neli jangthu keme pensi tun ponpo. Nanglitum nanglangdun-ikbom moi de. Lapen la do-an ta dak ketunji adim an van-ik-etlo. Non abang ke la ok areng abang si dak jok paphrangpo pu jalo hedi. Mender klui mati di. Lapen langdunde pin pensi pamenji. Amatsi la kecheng abang ke la ok athu aplang ta do mati di ladak. Ke la areng abang si kecheng tundet lang pulo. Laso aphi si kopi pi ma kejok un-thuji hedi. Laso aphi si neli jok ponthupo. Lake tharmit. Anke ingti. Anke kopi pi ma jok ponji, nanglitum dak thek ponlong-ikpo, nanglitum. Lapen non abang ke dak kejongdunji aseng an jokdun thailo, harsun kelok, harsun ke-er. Lapen non abang ke neli dak pidun thupo hanso ta hedi, ape sajat kalilo, lason lep sor sor si kejokdun hedi, mo apu cholongpo mati di lapta. Lapen ladak ke neli langdung te ekdom pura dry lo lake, lapen birik ta pidun nangpo so dak hedi, ekdom chomepiklo. Chobai te nanglitum lason chotun iktha, lapen neliphan mo comment box along than pachini noi, nanglitum kechotun along chomesen ma chonodang ma, a-taste long ma longle ma, neliphan mo than pachini iktha. Non si neli birik abang pidun lang jo. Nelitum ke lason ahut pen chotuntun, lapen chota chomesen titi hedi. Ai non pura dry lo. Langdung di pins pensi pamen ponpo pu jal hedi. Lapen ahan abang keko pen penang an dry lo, hala harsun hanso, lapen harsun ke-er, ok ta penang an men mati di. Penang an le men lo hedi pura, seta dak mosola kejokdun nangji do, lasi non mosola jokji pulo. Ladak neli chicken masala pilo, jeera aduk pilo, lapen dhania aduk pidunlo, lapen dak last abang ke la a-flavor kaprek kapavang aphan hedi, gunmoris aduk ta toksi pidunlo hedi. So lalo jo, kejokdunji aseng an ke la-an avelo. Lapen mo an ke last abang ke nangli dhania do, vorek jokasu do, kopima mosola, arvo mosola do, la pidun noi. Anke lalo final look ke. So nanglitum ta lason choselam iktha. Ekdom pura dry lo lake, lapen harsun ke-er, harsun kelok hedi, lason dry choponlo pulote hedi, heji ponlonglo pulote ekdom chomepiklo, thumai didi. So neli selam amatsi nanglitum aphan ta nangche-share ponji pulo, amatsi nangche-share pondetlo jo. So nanglitum jongsi nangkelang nangli ning dok pulote like pi noi. Lapen non abang ke ketanglo, lahelo ahan abang ke. So nanglitum aphan nangche-share pon iklo. Kadokave aphan ta dome thakme neli ahin pen. Kardom.